jatte mui jaga jaga ekko murti hini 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 bak guri donge. Te bego iyan, te punyoan bek pang. Te je more pacche mo nam olode hi? Giri nam olode Omor Santi. Bhikkhuni Birmani nang bade Medinipurot Jiroda Dharma Bhikkhu. Sorgopurot gelung, ulungi aro pelungi ubadi, Sorgopuri bhante. Gada bidire thang pelungi aro laden ubadi. Bujile? Te soro te jogadi diban ode mui bele gui sap sen thai dile ekkan ubadi. Aro sittun gelung, iye, Rangapani. Te ikke olode hi aro Siboli bhante. Ubadi ekkan ekkan ede. Ede bujongotte omor ortho, omor santi ortho mane suk. Ei je mui jaga jaga Buddho murti tuli dongor, banei dongor, Buddho murti dongor, ibe ekko omor. Ei iyen ekka suk, iyen ekka santi, ei omor santi. Bujongotte ai? Aro dhormo tijjo. Ei dhormo to dhormo, tijjo to tijjo ekkan. Ei Buddho bo tijjo ekkan. Mui bujongotte ai? Ta olode ekka Sorgopuri bhante. Ei Buddho mondir bo ekka sara aro Sorgopuri dokke oi jebo goi. Ei je chairman je holo 24 lokko tenga jeba pore don onudan dibe. Ba no dileyo ei je ekka harkhana obo aje. Ei Buddho mondir bo ekka jilik jilik udibo, Sorgopuri dokke oi jebo goi. Sorgopuri bhante obode age kene. Tar pore aro ekkan obo hi? Aro don ekkan Siboli bhante. Tumi ei je jokko manuj ejon, kothin jibor gore ba oi. Kothin jibor dokke punyo mane teno mui sajeyong gotiyong. Bana ekka dul loi di, ekka pagi oi di ade. Brahma Mahaprabhu dole tenga tullo. Tara da kothin jibor igun tenga tuli paron. Bujhi no hotte ya? Je kothin jibor dokke, je Siboli dokke, oi jiye goi, kono tana nayo. Ei ekhane ecche, siyen no oleyo, Siboli dokke tenga no dileyo, ei je iyot je dhonani age, Buddho dhatu, Siboli dhatu, Orohot dhatu, Bonobhante Sulanattun je dhatu oye sibe se bela. Iyot sonar sabet, sonar Tripidok, omullo rotno, goda pittiman bodole ei jinis no pai. Ei je aro bekkune alas salam guri belle, video guri mobile-ot tuli paile, siyen ekkan dhon noi, labiban noi ni. Buji dongotte de? Ei jinis age, Siboli bhante porijoy. Sudu bana hoda hole no obo, hoda kade mil sa poribo. Bane bane na mui angul degede guri parong de. Sotto niya. Ei je Rajbon Bhabona Kendro, sen age olode Sorgopuri Bhabona Kendro. Ikko oi je ode Rajbon Bhabona Kendro. Je mane Sorgopuri bhante, Sorgopuri hon. Ikko Sorgopuri ikko oi je mo Bhabona Kendro. Diyo bas, ei 40 jon bhikkhu bhabona goron, je mui punyo pang ek hotta. Te sot somoy ei je Bodhi Mitra banade, se nakke phul putton, sammo jara lagey, sigun mane phul pudon, ekdom dangor dangor oyon, tarayo lageyon, muro muro building ucche, ekka sorgo puro do oye oye. Ekkono moddhe adon. Bujile do? Ei jene ei tomare mane bange dongotte. Dano somare hudongotte ai, jate chitto bo toma prosonno jagede, ei jagede para, gom lage para. Ei dano somare dokko salo tumi dan dibi. Ei dekko hoi dong, ama dagada holi sujje dan bilen na. Se holi sujje dan, emon manuj holi. Ei, te hi gore bazar gore de. Jokke manye da benne mulo buyon hine da monga monga oi sigon duro. Jokke bazarot piji guri bak poda poda pun jitto se pugi oyegon, mulo iye bazar dara hoi diya sigon. 10 tenga dile ek le pai, 10 20 tenga dile ek bosta pai. Tara jokke tin bap, ama hela jokko elo, sibe nangan Brahmalal, okko nangan Subhabolal, a Thabare. Thabare jodi okko iye Jambaro dola, se jemba bora di, se sugune sugune agon maj ekka podola dane bazar oi jebo goi, sini 20 tenga dile hinibo. Jini borela tin tenga oi. Te eba petrol no dok, eloni peloni guri je hojal oi. Ta dibe pore dibo goi, okko dibo mulo bar, okko dibo mane bigno bar. Tomo tomo suge sugon di. Ar sidoli nejo, sini han podo ba, sidoli dogo sodda bo aide. Udor mangile, dan udor mangile huli diye manujo dano no gore, nije no hai. Tatto udor mangile goi, ekdom, ekdom dole goi, thani dibe de, iye, ek ser. Ek ser dile di ser. Di ser dile tin ser, sotto mo duno mange de. Bera mange de. Te jerandi bai huli ine, hona tara mane hingse gocche, redot don de pune mada agon, singo mada pijor done agon. Hani hoda de na ui bot, muro to tara gana muro gure, te dure ulo hani hoda de, te mote gana puri jeyegoi. Redot boda na puri jena puron. Redot puri jene mane din niye puri jeyonde, je dan, sompotti kon dan to ye suru hoide. Luge de mane no dibe. Buro yo puri jenne redot bo, dano bola ka redot bo. Te je boron hi gollo, aro gocchon mane hingse, sagol bala, guro bala do holi manuj. Sagolon don do punon de gaj guri mare fele dile. Jene de sagolon oborat nire pore noi. Guro oborat nire pore noi. Ta ukko guru huru bire dejje. Guru babe bodi tin bap bodi habile 3 lakh guru era. Sandi banye tu iye bole era le magana hebla aro hingena duri hon. Sojjo sob holi de jene ade. Edokke manuj je ai. Ei jene se holi manuj Bonobhante de so iye norgot jai. Ta iye silo manuj sorgot jai. Jai noi de ai. Te osu oye, doctor hoye de bela 500 tenga dala lagebo. Te 500 tenga dala dala sat mojje gidi. Te holi de jeni ai de. Ede sanye manuj thebar ase, holi sije, holi sije manuj. Tara hudukko manuj agonde. Gorot ele habor subor jomo jomo thai, siyot pura almari gora, nije uri no paron. O gorot puron puron mane uri uri jan. Manje magele no don, gor magele bije no don. Jera nei goron, sigun thakka thakka hi honne muri muri ui buge duri, he haborani rakkene hana hana. Tara sanye oi, haboro gulo dite bar, haboro gulo baj puron oi tale haboro gulo dile, haborani puttu jiyo, sini je daro. Jera nei bebohar ojoggo oi. Bo bebohar guri no paron. Te aro ekko last sado mojle na, iye, huduk surit, hawali uli, jumot tai, jum gore, jomo jomo ada lagai, ulo lagai, mota mota tenga pai. Ar ekkan bul jine dhora na, ei bol tai bele sugurottun don tai bebottun. Bujile ni? Te hi holo? Te sado more hi gocche? Ulot biji bedai, ada biji bedai, langulo tenga biji. Hoide ei langulo tenga jodi bankot joma dongot, Bangaluni hidibe koi. Se bule je sigun tenga no dile. Bola gede hudu kajo surungot. Te togola ne baba ni hitu loi tenga. Te situ ami ro hoda hoda tenga mudi dibe na pelo goi, hoi, hoi, 10 tenga. Gorot sundu hoda labi nai re, gor habi ebar sundu kono mutu subi ni ba. Bola gede hudu salo ga, putu hoda bori. Sigun hoda 15 ni ba, sigun hedi lak. Hoda mori ai bul dia. Te bul na tenga dale ekko guri no paro, no paro. Sigun ago jonmot tara enenge song gore, tara dan no goronde, sette tini buk guri no paronde. Sip pore de, huliya na de ai. Ei jenne Buddho somoyot soyong ei Buddho Buddho raja Todeyyo gurinei raja. Ei Todeyyo rajabo hi gollo? Dadon bai, nijeyo no hai, manjereyo no de, thoi de mane gari gari. Gari nigiri toye molo, molo hoide, jonmo loi ingili guribo gorot, tara gorot, ingili guribo gorot, engla guribo sojor mei. Te ekko guri hugur so pokta, te taba, tabo olode subo manot, ei je tabo, tabo rajyogan te udhikari olo, raja olo. Udhikari ole oi, ei Buddho mane manuj gele hugurbo haba nai. Emon do hugurbore doye gore hubo mane bichona guri de, rudi guri toi, bodo guri toi, punjoti sagorani gune, muduri tangani gadi don, batta bandi gadi. Te manuj gele hugurbo haba nai. Ui donani gari de mone hoi ja, donani suri guri jadon. Ui huguro soba roye di ai, manujo soba hudi roye di ai de, huguro ni manujo haba nai. Te ekdine Buddho jeye, tini jonot, Buddhore haba nai de jeye. Buddho hotte, "Oi Todeyyo, dano no goroj, silo no goroj, punyo no goroj, kiyo no goroj, dhammayo no goroj." Dano ne jini hide jini ole gore gere toyo, se pabe hoide lobe, to ini ubo tengera guri jomei, tui je mora mota, mora noro noro puribe oi, Buddho hoye. Ta Buddho hoye oi, ta gere jini sunno. Hugurbo yo sunne, mono dukko ye da hugurbo. Te ekkere je hugure bichonat podo guri thai, se jar mane soro madi joga mane pan noi gum jatte, litto dara dara guri. Suone mo tron elogoi, delogi, hugur bore hona adi senne guri madi joga gocche de ye. Hoide hono jone no roi, Bhogoban Tothagoto pinjon lecche, hugurbo Buddhor habor bacche de ye, sibele Todeyyo raja, ingili hugurbo goro bele engla guri mo yegi. Ucche tatur raj. Mo bappo ekko raja. Lakh lakh tenga hudi hudi malik. Te ene engla guri bagoi. Je iye Buddho attor juri niyori. Iyongot, iye du, Srabosti du. Ei Bhogoban Tothagoto. Ekka dari dari mane suk joliye joliye ai. Abar asore hoide. Tui hi hoda hocche tui? Mo bappo tole ugure je proman hi hoide? Seni jade de holode ai. Hoide ja, subo mano. Subo mane tui hene dole dale gade dego ja. Gade gadai, pola o birini loi, bhat haba goi ja. Bhat hei ekka ting ting, goda muro ugure re. Ba, ba, hoi, tu, tu, dong kare te yoi. More ekka, amar ekka dege de. Hugurbo je hu, hu, tuguribo, agudibo, emare di khui je, hebe je dani. Dige dige ecche subo mano me, haba gore mane gade dile hugurbo re aje. Gade dile mane pola birini habela pola ting bhat. Bhat hei aro Buddho doge gollung. Baba, hudu amar dong gari dide joi, tuluge dide mare dege de. Te goda huk video hakke belak, hugurbo, dogore agudi. To keng bari sela, huri sela, sagorani, ei je hum boje don bang. Ei je purona buro gani ekka do, ime bank-ot degong ole do, sompotti bole gari don de. Te je jokko tokko agon de, sigun don lugi don de. Bujili ni? Ei je PD, Prokrit babu hobo je pagol oye de, onoson ekko agede. Tara iyot don diyen neji, di hum. Ukko sada pagun, ukko mane hala pagun. Hintu donani hei no pan. Ei je sabo pagol oi jeyegoi. Jokko bo sirini, jokko bo dubi dai. Ei je iye duji, hei nei do. Bujile ni? Ei je iye guri more ye dege jeyegoi. Te ek hoda bela Buddho bo, mok Buddho ke baba diye je ek hoda peye, te biji bada bono manje ek hoda degoi, more ek hoda peye goi tenga. U aro mokko ebalo da uttore noi, da mokko udi habilak. Se donani jodi sona bani bilai, se sagun sona oi diya de, montro dara jai. En noi de, en ene di, oi de, oi agede. Idu humot agede. Prokrit babu de don de. Ei de, hene bacche don. En ene, hene bacche ni, hene belo, sabo ya pagol obo. Dokko bo mane Buddho dara montro dara, tabe to no diya de, sini ni ere beda bo, sini dai de bole. Oye di age, sini amare degeye goi. Te ei je indi hudiyo, te indi olo, tige tige oi, oi na Buddho sikke. Te Buddho gelo, "He Bhogoban Tothagoto, manuj hitte thagoye oi, manuj hitte gorib oi, hitte olpo ayu, hitte dirgho ayu, hei dol, hei dol nei, hei hotte goma goma pondit, hei mane goma goma murukko buritte on," sulo an proshno gocche. Te Buddho tara bangi dile de, jara hotte ago jonmot Buddho dhormo songhore ihokal porokal kormo bicche gurinei dan gocchon, sigun thagoye guri mane sorman jot hitte raja, raja montri oyon. Buddho hotte ai. Jingune tara dan no goron, sil no maron, mod bhang heyon, dhormo punyo no goron, maj mari mari, huro bale bale, sugor obe mok mari mari, sur gora bodnam guri guri, manjottun pagiri degiri guri heyon. Ei jugo moronor por norokot, norokot peretot, ei manuccho bojon eneyo osohay atrohin. Buccho ni hotte ai, bekke mangele bekke no pan, udur mangele udur no pan, peye dane are pelang. Buddho hoye de, ei jenne guri, iye guri senne oi hoye. Jara dan no goron, sil no palan, senne peye dene aram de, edin dan no goron, sil no pale no paron, peye dene aram de, senne guri. Iye tomar ek lombor phol. Aro hotte kitte thagoye on, dan golle manuj thagoye on. Te Bangal jemon gorib noi. Thagoye on de. Te aro ekko hotte hi dol sengera. Ai ye dol nei. Jara hotte nijo jattoi, bongso loi gidi gotte ami sikkito, ami thagoye, ami dewan bongso. Ami mane edo botti, ami mane pire banga botti, ama bongso bekkun thagoye, ami bekkun sikkito, ami bekkun mastor. Ama bekkun lakh lakh tenga income guri, ma bo bidesot jiyegoi. Ami ekkan rongi dibi henne, ekkan power tuli henne, ekkan gari henne, ekkan cinema tulle, sini soi ja ohongkar goron do, sini nijo sompotti noi de. Ei sigun de nijo kule jormon, metor kule jormon noi. Hari dum jormon diye de, Buddho hotte. Sigun olode ki sini nijo kule jormon. Asole atte nijo jattoi, bongso loi, sompotti ohongkar no guribe. Sigun rajo kul, dhoni kul, uccho kule jormon nei. Buddho dokke, Buddho dokke boro boro nam de, Mahaprabhu lakh lakh tenga, koti koti tenga sompotti boji kene nei. Nirban jebor na Buddho hotte. Ei janye manujo tan. Te aro hotte piri ditte manuj. Jara hotte mach, tengera, ije, samok, sugor, sagol, huguro, bile, bilei, bilei muguron, hugur muguron, sagol muguron, attabor, huro maron, piring maron, hotte maron, gongra huron. Bujile ni? Melat sugor abon, hudu huro, sagol huro, tobola, tobola sugor, tobola, tobola sugor don. Ei jibonotte moronor por norokot, norokot pereto olot, osur olot, monusyo kulot jaiyo, hotat guri muri jan, jan otabo hotat guri mara jeyegoi. Mite porikkit jai. Atongo ai de. Noi gari accident muribe, noi gulit muribe, noi scooty motor muribe, noi burut guri agun ajine, noi gari accident muribe. Ei jara hotta hotta guri muribe. Jara hugur mugur nei, sugur mugur nei, sagol mure nei, ain muri nei, leng guri dobak. Ei sara sara gorom pani mile hugurore de, bileyore ai. Sara sara muk mugure magarai, leng guri don. Morokko daigo mulle no de jibo don. Sidu mane sur goron do madat. Sur guri ani dokko se gaj ek salan hebele jini dokko sugor. Hebak mane 10-20 jone mile. Hebak tomo tomo mot. Mot hi age, thamokkore muguri de lagar age, ekkore hangilo bekanga guri di. Thamokko edo hot bade age. Te thela hole ye, bokta hole ye, te iyan high pressure banene tot tot guri rokko hene muri jiyegoi. Te habere bageno sore de ai de, ei mojje thamokko baji ai. Niche tong gocche de ai. Ei side-odi tumi sanye niche tong goccho. Ei sindi jara mok muguribe, guro muguribe, sagol muguribe, milere mane niche tong guribe, gonye gurinei osil bada guribe, ei morono got sanye mane dukko bhog goronne. Ei je ma bangi dongotte ai de. Te aro olode, aro hotte dirgho ayu, olpo ayu. Hitte on? Jara hotte prani hotte aro dirgho ayu on. Jara prani hotte aro olpo ayu on. Bujhi dongotte ai de. Te tomare bej hoda no hoi, amaro aro digini laja puribo. Duro duro manuj ecchon. Te ini hoi ni hoi, ei je mane desona ama tomare bujei dilung. Te tomar ekkene mane mot asi poton olode, je Buddho murti bore dan dong, je danan dinei jen omorotton ekkan ghor tuler, sini ghor, ekkan phonon mari no pare, se tumi benne dan goccho hale dan oye punyo oye. Phonon ne gojo baji dong. Te tumi boi no gojo, sadek no goro, sibor no goro, mui dagi dagi hoi ani anai, bekkene puribono dan oye. Te benne bagi agede bana, ei Buddho bore, ade Buddho mondir, jani le mui noi jani ade Buddho pujo dure noi, ebong sangorane prarthona jani Buddho pujo dei, je bor makke. Te idu ade Buddho mondir, desona gore, desona gor. Bekkene jaga jaga berangor, punyo do jabatte ai. Abiccho Buddho, Sommok Sombuddho. Aro bobissote je Buddho jonmo obakke, jokkun Buddho porinirban jeyon, se Buddho uddecche jodi ami jodi tenga tulinei jodi 1 tenga pari, 2 tenga pari jodi ekko mondir tuli di, siyot Bonobhante huye theba, Adi Buddho huye theba, Sibili Buddho huye theba, Upogutto huye theba, ek kuri ye guri ai. Ta muktigun no thele sobigun no theba, bohut orohot bhante sibe bhalo oyon do. Ta sigun di sale, obode tole tala bo desona ghor, ugure tala bo moncho. Dol oi di age, mondir-o nai. Te bhikkhuni yo desona dile yo, oi Buddho madalon nile oi mane desona di paribe. Ta tumiyo Buddho madalon nile desona di paribe, dol no obo na o. Ei jalo da jai mui program di diyo, goda matto tala dibatte, muiyo 50 tenga habi desona no dong. Ama hudu diri je matto dikko goi, ei je mui gaj parongotte goda matto phone marinei, ene same tenga jen tumi je decoration anyo goi. Nole atto dojo tenge magibak. Karon ar mane sangenani ade. Te ini jodi tumi jodi hindi, tale ini sompotti no thelon, tenga uno baje lagbo. Ikke to tenga uno jebak, sompotti no are baji. Te mui sinne no gorong, uda udu hinonge mo ekkan mo iyeni dol nilo mo sogon. Oi, tenga uno geleyo, mo sompotti mo nije dol jajoi. Bujili? Te na ecche jare samne bar aro je onusthan obo, ebo mondir bo ussoro noi, ebong building asara noi, aro ekkola onusthan obo aide. Jate samne bar jodi mene samne tange no para, ene pacchi dile saje no para, ini uno je biret jabol podibo aro. Bekkun jebak gorot, ini hena na pari iyone, baj baj iyone, udibo homi to rat, mogoda uno chang guli hi, no guli hi, du, du guri amono. Na yo ta, homi kan no, homi mari dunu. Ini baj guri bole pore na to. Ini uno chang tu dijon dak, alu go dan doi, ini baj guri biret ekkan, gummono jung na yo noi, ya homi kan. Mogoda uno chang guli, no guli, du guli, no guli, bajang. Homi de na, homi kan de. Te ini tumi bekkun, one bekkun gorot jebagoi. Puribo de pabagor. One hina paribo na baj puribo. Te bak moro duk pebak. Eta pabo jebo, tumi oborode. Eta karone goda matto sattan dala jena. Ade Buddho mondir desona gore, desona gore tulona. Mor ecche aji basta. Paribe ni de? Dol obo de ai. Aaj biken jodi no paro, baj te magana soda nirban hengeri diba, sini di paro. Te ek longor de, ekti somotte 12ta hoite 3ta porjonto ghum no jana. Hona na ghum no jene se paribo, hoben ecche 12ta 3ta porjonto bhabona gorana. Atto domon, chitto domon, keleso mar, skondo mar, obhisonskar mar, debotto mrittu mar, poncho mar joy gurinei bhabona gurile, orohot oba, margo phol oba, sagoyi oba, nirban oba, riddhi oba, biddo sukko oba, jatitto gyan oba, uri oi pariba. Tokka dile mone mone bhat hole bhat obo, phone hole phone obo, tenga hole tenga, manuj hole manuj obo. Ja sip hole na jani hole debo, godola na otto makke diya, e jani o pariba. Ui ja ko sada baj duk duk jora, ibe lakh lakh tenga hamar, goda, pulo bosta, daram, balti, dole, pherak, hajar hajar manuj jadon. E bhabona gocchi nei, phol peye jadon. Debe dane sahajjo gotton tara yo. Ei Bonobhante debe sahajjo goron, more yo sige jara na debe dane sahajjo gottonne, ei Omorotone sahajjo gottonne, toma suri mane re sahajjo, bhabona golle debe dane sande. Sigune daga bai rokka kari da aide, sigune sahajjo golle bahut kichu oi. Bana margo phol din mane mare bacche gine di paron. Siddhir maddhome aide, onyo onyo prarthona golle sahajjo gori paron de ai. Ei jenotte tomare yo, jodi tenga no thai, tenga jodi no paro, ei jenotte ama dokke guri bhabona gurinei, redot ghum no dinei, bhabona guri ecche mara 3 ghonta, bej noi, 21 ghonta ghum jeyo, 3 ghonta bhabona gocche nirban dibo goi. Hona hona bhabona guribo de 3 ghonta, ecche de 12ta 3ta porjonto. Asole do, andaje bo, andaje bo ecche ekka sot sigon aro sado ma guri din, sado ma guri din, te porki guri din, no maille 12ta baji din. Asole do, asole. Oi, oro no baji no de. Margo phol no oi to. Ekdin de bujo, ekka bada lage mane je pora maje de o. Oro odo pojjon bhabona gora gori. Margo phol no oi no, riddhi no oi no bhabona gora tatte. Ena attul de jang, hona hona nirban diye. Nirban do jana attul do. Hona hona ejje mane bhabona guribo 3 ghonta, 21 ghonta, soro ham gurinei 3 ghonta nirban ham hona guribo. Anda jeban ana tulo, soro ham guri miji. Te tuli de. Jurile sorot ta taba. Mata harap ye. Anda jeban attul. Bujile? Anda jeban ana tulo mo bujile, ajirbat no bujile oi jabo. Tak tak, a pujje ba. Bujile janile ada no bela hoda oi jebo goi. Janile bela hoda no bela ada oi jebo. Anda ano tullu, no mara dai si, gum an bari age si gum. Muk thik guri pariba, nek, diri, sigiri, dundu, Hindi gan, Bangla gan, danto di, danto gan, mana, no jene di paribe. Hintu gum no gele poran jebo goi. Gum no gele sede yo ek sota mur moron no moron. Bana ek ret bejo noi, ek ret gum no gele mada bo guroi, bomi oi, hospire gore, tar pore aro sikko sorai, letto pore, iyan alotti oi, rega piri ki dokke oi, tuli pore thake iyan medra oi. Hot je bisakto olode guman, onyo onyo 19 olode thik guri pare. Ei gumanore je joi guri pare, te oro odo paribo. Ei janye bono mate oro odo te. Adu jange pani bele burguri khai udi, e jora udi. Ene nya goromot ole somara boi thai. Somara ne meri boi thakko de, nya goromot ene guri jebe tu. Gai gai gum bhangi jebo goi. Adu jange pani judi 12ta gum jebo de. Ene gume jebo, gai gai gum bhangi jebo goi. Adu no judi no eje, sai judi sindra je gume je. Ta mui sige donge hi guri de gumele, gabala ko bure doba, ganja ani tem gono gono mon doba. Othoba pili pili boye adi adi deba. Ta ecche Buddho songrom guri ecche hoye, gum age bhangi ecche. Ei do dai. Ar sen jodi gum, sen jodi gum aji oi na, thang thang gala batorana. Ekkore gum, ei rokto hojele, ekko aji jai, gum, gum age bhangi jai de. Tar oi ei degongotte ai. Ja gum aji bhangi mara hobe, phang phang sora sore bada. Angulo mara hobe jang. Ekka rag udi goi sekkene. Rage gum hudi de hoyo no pare. Bujili? E Bonobhante hi gore, piri jebere gaj hoda hoi di. O sigun te dile gum age bhangi jai. Sindi mot piri mui sige dongotte ai de, sengari gum aji bhange. Te Bonobhante sige de pare di buri, buri jana. Sijin ekko hada hada bojei thona. Ar mane Sondolas mane dibe dire engiri boi thona. Te mui sini, sini Bonobhante disu inyo. Te mui notun formula, gabala ekko thobar, no ganja ekka thobar. Mui ya gum elegoi, gono gono ganja ne buji udi mun doba. O judi mane gum eje, te bara hola adibi. O judi dore dore judi songor mongor, te ekka gum noi ho, hudu budo dide, debe dide, te hudu, hudu payam. Gum aje ga, payam. Judi dore dore bana boli ade, songor mongor ni ai. Ikka sutu roji. Oke, pinne jaba yi, mane, mane, bana guman no paya. Te aro olode redot, o judi mane, bej guri gume lage, sengane bera bej oi, ele ele, udi pore goi. Te ekka guri phang phang sore baj giyot. Udi pore ra, ar ekkore sat gum adi bang giye. Bujili? Hengere gum adi bang de de, jini motor tigili ade. Te oye bang, atul de jang na, na, ikko de ni bang de bon, atul, atul ni bang de. De gum de na, gum de na, bang na, oro do ari mar gole. Ta oye o bang. Bono mane ke tu be bang. Atul de bang. Soromon guri mile mile bole de sobai le de 12ta baji. Asole tara. Ta oi gelen eta ta age to tora hela. Ta jai hok, ei besi hoda no homar, ei, te mui je prostab tan dilung, barabari nam no obo, somoyan dalo ama to digini bana poribo, sristi harap. Te durottun manuj ecchon, tara osubidha guri dakkoi. Jiyen nire dine punyo obo, jiyen nire dine orohot kheti obo, margo loi debo, ja tomar Oi je boro boro manuj je pagol oi jeyegoi, margo polo sidu nei ni. Ikke tomare rede dine bhabana gurinei pani gorom pani bure dele je gum lage de, oro hodo pari, paribe nei. Bujili? Je paribe no ura paribo. Te oro hodo paribe, te margo polo paribe. Ei je oro hodo pacche, margo polo pacche, paribe no pacche. Rede dine punyo para. Ei mui je tomare je Buddho murti bo, tumiyo je hoi 30,000, te bohut manye konno bor machine don, tenga ede. Ei je punyo para, Bollo puro machine punyo oye, Rangamatti punyo oye, tomaro punyo oye, moro punyo oye. Ei Buddho murti omor oye o. Ei Buddho murti ene banga gorot no sajibo de nani oye. Ene gorot oye. Te toma gorone simi pakka, tola pakka, habal, rongin TV o, Honda loi beron. Te Buddho puji bera gorot tele oye, habal gorot tele. Omor tono paya nagara jiyong dibo banga, godorano banga, goda juri gorong gorong. Ene oi dugot agede ade, iyeni oi ai. Te aro dukko pora jore, kono bhante jodi jot raja no jebak, montri no jebak, chairman no jebak, sot no tana oi de. Jot punyo manye muri jai, sot dhormo salo unnoti oi. Te je Buddhore raja, montri, senapoti un bujile, un takkun buje pare. Te bono bhante ole unnoti jeye de hitte, idu se punyo manye manye eno paron de. Bono bere to sumoni jaga. District oi de, dol oi de. Te je punyo manye muri jele, se dhormo unnoti guri no pare. Te ecche chairman ni jiyeni no 24,000 tenga di, bad di 1 lakh tenga ok, 2 lokko tenga dok, te organ tu buja hini gotte oi. Hona hoi paribo je o. Te chairman ni harotte ekka sahos age, monobol age, hissu ebo aja jai de. Sorkar no, sorkar no, sigun no paribo je goma tenga bui no parli. Sigun no soge de bui de no ne. Goma tenga to hade rage bode sigun. Eno dibo, dibe ta bolon dilon de. Tender dibe koi, hissu mari ragebo ni ekbar, ei dibe ta paribo. No bole misi dora paribo. Tin ala ubojona se mano hamme baro ham. Ini sorkar olo ta ada no. Heta ta bole dilon dibo organ, guitar, mixer machine, bor bor sa bor, kunguru kangara baje baje. Nei, hintu hoye one hoye ne mone mone babe ar poran gir gir tar. Jokka file lakh lakh hoye. O iye bot agasi. Ei iye de jana botte, dogan de mane bot jana ase bo, ama ma do iye, songora bore royon, singi dago duno habe don. Itu hi gocchong, mui meeting gocchong, borbo moddhe dakko. Bego, bego, dangor sala hamiye de, mo gatto guri dibo. Uguni hamiye de, 50, 50, sigun dakko di dangor jon. Te hamiye de gatto da lakh horo dire dibo. Sigun lage ta 7 lakh, 8 lakh, ek tenga di no pare. Te mui da hong, ada bormo guri siye mo hamiye ek tenga no de. Dilo goi da jogadi jeba tara hoi, mui bele 7 lakh tenga na bele, bele tara bele bejon peyong. Asole te nije hamiye goi. O chairman jidu ki ai? O dino mali umor to no, bejon no, obo kono no, a chairman elukkun hajar hajar manje hamiye goi. No dilo hi, sekke bejare bodi aro tai. Ei sen jodi mui hoyo, iye, CM oi da bejar peye de. Dilo goi da jogadi jeba tara hoi. Dhormo jebande 7 lakh tenga maine no peinei mo ugure akros guri guri. Oporad oye de ade, emon je oporad oye, jogadi jebande ama borjon, guru thakur, ama nojor moddhe oboid somaj man oye, bhabona gocche, tar punyo age, sotto age. Dilo goi jogadi jebande hoi, ebodon dareye de minister, iye, CM dareye, budo no pai. Minister dareye, elo no pai. Ha, hotte more mijo dareye. Jigune more sroddha gocchon, bekkune mane mo minister bo jibe more mo nirbanchuk sobhapoti bo, PCR bo, te dareye de mane CM, oye goi de minister, jibe iyan jibe CM, jibe chairman dareye sibe mane minister oye goi. Punyo oye de. Te ukko agede bari mane to thagoye maje 1 lakh 1.5 lakh taka beton na sejjon sagori bola. Ami bi ekko ukko agede tara dine moge mane senge sagori iye agon na de. Te ukko doctor ukko oye. Sejjone ji ukko mane biman bondorot sagori gore. Hajjona sagori 1 lakh, 1.5 lakh tenga beton pan. Tar building tulle de jaga jaga, Delhi, Bombay, Guwahati, Aizawl, Kamalanagar tin tala gocche, tara guri thangoi. Hoda guri ghor ekkan tuli diye de, chairman ye de. Homo homo hinne tara de. Iye do tara bonno don. Hintu manuj sroddha gore de, tara do Buddho ato ekko mudi ecchon. Te hoide bhante buk biyodot pocchong, dugot pocchong, ubai hi agede mane? Bhante yo nei ar. Ikke do tui sara ubai nei, mane sroddha gore. Hoide bhante mui se mane darangor, obossoi pang bara mane ashirbad de. Mo te motor heye bol nei, ekmatro mui degonge Bono Bhante dokke nei ar, jeda bade thake hub gom lage, hoide bhante sora hudi age, mui to sini bujei no parim. Moro dine phol pede mui se no gorongor. Mor ekkan bicche diriyo songolpo, mar hade de ye dibot sutro rokka guri itto olode, Upogutto Buddho. Upogutto Buddho bore tui dibbi de, ghor tuli de. Hoide mane hudukkun lage mui hudu parim, tui sukti gor. Te sade jana tui te Upogutto gora mondir banei di. Ei mondir banei te bohut piji ke chairman. Itto ase te bicche gorone oi, Upogutto Buddho setto agede. Bohut pini ade. Te mui Upogutto Buddho sora bara tuli ecchong, pottan ede 24 foot sadari guri ojar. Se muhutte hi gocchon, hugiye sandal peye se pottan, dondoi mane iye sadatto lokko theke jedi bole meri. Meri dine bele hi gocchon, baji ode datto se sange jiyede hagar datto. Te machine ano off. Uyo ni ar uyo hamla hole ni ade. Te ene ene se machine an sor gilli goyo, so thamma diye bele bele, aro bokkani harap oi jai. Habi no paron, tolandi wall dinei de pottan puri biyon. Sotto agede ai de. Ei je ami do Upogutto Buddho hobor no pei, Bono Bhante hobor pai de hini. Jokke hudu bela hudu hini bole manuj mujunge bo jorot gurinei, sitto nade Upogutto Buddhore pang gorana, ei Sibuli Buddhore pujile dhon dede. Buddhore pujile ode mane gyan jai de. Sibuli Buddhore pujile dhon pai de. Upogutto Buddhore de manjor suni doja, rahu doja, pra doja, mrittu doja, ei omongolani hadi di pare de. Buddho horom, debota horom, nago horom, mani horom, nil jumo gaj, tel jumo gaj, ei debota hoda sugor manye, sagol manye, aj manye, ei sil di pare de. Rokka pai de ai de. Te muiyo proman peyong phol age. Ei je tomar ei je bhante guno name, se orohotto name, ade Buddho guno name. Tenga honna hile more sur gurinei don don, mo ta mui no je iye gurinei guri. Te jai hok, hub poran chimor chimor guri duon tengagun. Se mui nidung noi, mui sidung noi. Punyo an bai dangor obatte. More do dan dile oise ekkan punyo phol. Aro mui se tengagun aro dangorottun dangor obatte ei jono sobat mane ashirbad dibatte ai de. Tengagun ejede mo adot nei, se lema adot. Se 40,000 tenga mui no nim, gari bhareyo no nim, telo horojo no dim. Ei je 40,000 tenga, ei Buddho mondir bore, adi Buddho mondir, Sibuli mondir, Upogutto mondir, ei je jidukkun orohot bhante, jidukkun orohot sommok sombuddho poriman jibito agon, se 40,000 tenga jate ei ser majo bidire, ejje olode pun mas, Magh, Phagun, Chait, ei ser majo bidire, serbo pillar gare garai. Ei je, iye mane tuli no parleyo, ton marinei ole mane sada gorana. Sada gurinei pola bodigot ei Buddho murti bore sini ghor tuli dinei, palle do sat dalai, no palle mane iye ha wall, ha wall mane tola pakka. Ha wall mane tokta loi mada dinei di ole dodol age sal di dinei na. Songol boi dongotte ade, sida hara dibe de, adi Buddho name. Siburi Buddho, Jola Buddho, Simronga Buddho, jidukkun Buddho puriniban, jidukkun aro jidukkun Buddho puriniban, jidukkun sigun name. Ui punyon bejo batte. E jai de tengo ma konge. E punyon bejo batte ai, tumi do sidu sini soron no guriba. Bana bana uju uju songho, uju uju Buddho hobade. Ei sigun joto soron guribe, tomar punyo dangor obode. Ei je 40,000 tenga, ejo madon no poron, ero dile mui dhatu bodi de, mui dhatu bodi, dhatu bodi de, se Buddhore, Sibuli Buddhore, Jola Buddhore, Brahma dan gora oi. Se tenga mui ei Buddho murti bore mui sajei di hoide, 40,000 tenga mui ujor ui dongor, ui dongor, mui no nibo tenga ron. Hi dori jon de, bhante, hede be bilini. Sadhu bhante, duri duri oi jeben. Te iye bhante no huji do. Jara ene nya jono sabhat sadhu bhat kebat, sadharon manjon, ei je Buddho dukke bono manjon obar de. Tai te mui bego dangor bo holang no, eto dong dego dangor bo o dangor te. Adoro dama sara dangor te ade. Te jai hok, iye dokke upojela chairman nya gai gai. Mora porichoy degi, te organ dibatte oye. Te dangor manuj ijebe, ar sadhu bhatto dibatte sangotte ai. Oi, chairman, indi ai. Hoi tenga dibe mondir bot ekka ashirbad dong. Hoga to ja agon sindi ja, ui ma ko dokke guri. Iye ne guri. Te tara ekka madi giri sadhu bhat dibe, jate tender bacche bara, omoro tono solok tenga dibe, undi organ, guitar, sob guri pare bara. Tender na bare, na bare guri. Bej giri pai bara guri. Hoi tenga agon, nigile pocket-ot, bana. Ek tengayo nei, nei. Te sigun de, ja, Mahabuddho dokke pada duniya na, tangde, iyo, Mahabuddho buji jebo. Na, na, tui siyen noi, tui igun de. Tui ja, siyen ashirbad, jono jono sadhu bhakto mada moha punyo oi. Ekdin de iyo Buddho dokke bonan de, do bare bede, hajar hajar manuj sadhu bhakto bare bede. Ashirbad dong ade. Aye pun pore to, puri no goren na. Ja, aye sakko. Mui gari dui saram bari din bojo kale. Udu gachi. Tui takkun de. Tui ja, bata ba. Ini ole ashirbad. No guni, oi eben agun jemade deben, sadhubad deben, der manye ja agon bekkun nigiri dang dan di jan. Aro jore jore sadhubad de. Gari bhara hudu lagiba? Stop, stop, ei, indi indi tak. Ikke noi. Gari bhara hoi tenga lagiba? De, tui 1000 tenga lo, mui tore 1000 tenga dilung, tor aro lab tore dilung. Lab lo, lo. 1000 tenga lo iyottun. 20 tenga dile dile ma, 20 tenga bona gottun. Sigun no heba goi. 9000 tenga tore dongor, sigun obo to ade don, sibuli don, tore dongotte. Tui mane no hene, sundu guri debo deba goi. Tor mane ghor, giritti, posabar, nadin, pudin, neng, mok, ja pabogun, doctor, engineer, bojjini palo bana bana. Tor ghor giritti pire bera, abo bojje de ene chairman ene vote, jonogono ubar gurinei vote dokke dokke boron dokke, oni oni nami doni, nirban dibar pore, sigun don dongotte, hajje don, gari bhara no dibi, adi ba dongotte. Te den tara dan mui 9000 tenga, 1000 sunyo bo, noi ar doi, Buddhor noi gun sat gurinei, aro se 10 tenga dide. Sigun no hettoi, tale hintu guri guri goi. Sadhubad do, sadhubad do. Igun sibuli do tara dongotte. Se 10 tenga dibe, iyot ta. He. He. Agole te sona gora. Gan suni ni eba Buddho biji biji tale. Na, na, sen noi. Samotto no jaiye. Na, na. Sen jokke sadhubad diyen, na, na, tui desona goron, ami jonogone guribong. Debota mane emni, tui jokke hameyot, tui organ, tui dabi gocche tui di dibi, ar saye dukko ebo. Tui mane ecche ja doj, se ta bektigoto tengattun ja paro tui mane Buddho mondir gocche. Jokke organ dibe tui manje bul bujiba, sadhubad ki dibe de, tui sigon tang guri tui sadhubad do tare, oi sadhubad. Ye tui koi lo. Bo tara 9000 tenga, sibuli dan dan dangor, te ecche tomatte nirogi, dirgho ayu nei, ayu borno, suk, joy, koto dram nei, samokke ye suge jabara, saboguno, sigun, nugune barong, sibo aguni nei. Te je ji ole, po ole, sigun jat nirogi, dirgho ayu nei, lega pora sine, doctor, engineer, boigyanik, pilot, military nei. Lakh lakh tenga haminei unnoti guri pare para, taro berade atta bosta sondu do tongkon do army tun sande tun mane sap no oi para, bide no oi para, mara no oi para, pode gade berade ta bibina no oi para. Ado dokton mane tanya suni do jara hodo jatra do jani do ei punya hada jabara, ejire ke huji mane suge dene. Ja pocket tenga agam mo ta dine adi palloi jar. Ei Buddho bore saya dibe je tare Buddho saya da para berade atta bosta gunde school college office gari dido dinot. Dene bange sob somoi te Rajendra Chakraborty raja. Tare Lokopal Mahabrahma Buddho Raja Debota Naga Dokko Raja tare rokka goro mara. Ecche dokke re huji mane hajar hajar manuj sadhubad khela de ecche video antot. Jahate ekdin taye Buddho dokke, Shiv dokke, Bhogoban dokke nam dokke Mahapurush nirban lab guri pare ora mui ashirbad guri dilo. Idu block gorbe no etto. Ei je gari bhara dibe block goran. Inu are lage guri buje thakon. Block gore no ditto. Luge docchon. Jai hok, akko mile dalle ponje 500 tenga. Sadhubad do. Jai hok, jate Buddho murti badi docchon. Jai akko mile dalle 300. Tare sadhubad do, jure jure.